sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manan papagayam, naimbag nga oras yu amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta idrama ita ket naggapo kanipagayam tayo a Lourdes. Ngamsakbay na, shout out man pay kada Ma'am Carmelinda Corpus, ni Ma'am Wens Bagasen, kani Ma'am Magdalene Uyan. Makablaawan met ni Ma'am Susan Ronquillo, ni Sir Jeffrey Martin, kan kastamatan kani Ma'am Lynn Cabanse. Shout out met kani Ma'am Heidi Trinidad, kastamatan kani KBL Cordillera TV. Makablaawan met ni Ma'am Milagros Saura. Shout out met kani Ma'am Belina Galsote, kastamatan kani Ma'am Linda George dita Malaysia. Makablaawan matlaang ni Ma'am Lourdes Almoite dita Barcelona, kastamatan kani Ma'am Jenny Seriaco kani Ma'am Kim Sabado. Bueno papagayam, intay nga rodan sublian abasaan ti surat ni pagayam tayo a Lourdes. Kastoy man, ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastamatan kadagiti padak adumdumngag. Tinak pay drama ita ket may papan iti anak ko ken ti ex na. Nakababain man ngem kayat ko ngay kan iti pagnakman ti ex manugang ko a filingero. Filingero lang arudan ulbud pay tatila aramiden na nga istorya. Ket ti madi patpatyan met dagiti pangibagbagaan na. Nasamit nga minunay ti dila na. Uray kumamat numangted iti sustento akas iti ibagbagana. Ngem saan met nga rod, tapasig met nga inuulbod ti ibagbagana. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Naawat yu ka din ti pensyon yu, nanang? Wan, apay, dumawat ka manan. Ay ikwa. Uwan ko mananang. Inton bigat pay mat kanu ngamin ti kwarta abulbuludat ken ni Manang Maylin. Ket ni awanan gatas ni baby. Kano kayat itid ko laang ba't idi napadalawas? Naibusan kasanumat ngamin. Rimawat matin nga aggatas ti anak ko. Ay, na yan. Pasensya kayo, nanang Awan mo't ngamin daduma ang maasitgak. Iso nga ano sanda kami laang kuma. Sana bale, tainton medyo dumakkel ton ti anak ko, agsapulak tumatan iti panggada. Ay, dayto yan ti ibagbagak pay laang idikeng ka. No saan da kami kumangamin asinukir idi kinitatang mau, saan ka kumamot anaadaan iti anak iti dayi arusman. Ninanang mo't, pagsaritaan tayo kadimanan dayi a tao. Naipas ngay kunti ubing, danda ni makatawunan. Agingga ka di ita ket diyo pay laang naaklon. Saan ati ubing ti parikaw, Trijane? Ngamen, ipatpatag ko ti apo ko. Ti parikaw ket ti lalaki anang ikalang keng ka. Di naman laang mat mapanunot ti anak yaw. Hayda, awan babae na dayi ataaw. Saan man ngamin nga iso ti pampanunutin nyo, nanang? Lipatan yun dayi arosman. Ma-stress kayo lang no iso ti pampanunutan nyo. Agyaman aksina, kamaudyanan na. Imanugot kamot lang na makisinarak kanya. Kat iti paborito paya restaurant. Kasano kat dagulit kamat ngamin. Si kaman matiinal daw ang makaawat iti chat kan awag no di ka mauma. Siyempre, special ka ngamin kanya, aksina. Aya. Kutwa na. Amom, naiduma ka man kadagiti amin na babae anam amom. Panagriklak kat kasla inal daw akailiw ka. Kasla ka na yun asap-sapulat dagiti nasamit a panagis-isip mo. Ay wow, nagpartak kamatan bro. Itala ang kita ta iti personal, ngam nakaadukan. Siyempre apay kapoy. Sa bali itang ti panawon sina. At nga ro din messenger kan Facebook.
Isok, ti makuna a koneksyon ti tao itan. Sa bagay. Ang madamak kumanlaan. Kumusta kayo matan kini Regine? Nabayagan na nagsina kami. Os? Talaga? Pudno ti ibagbaga. Nalabos ngamin ti kinasilosa na. At talang makita na akasarsarita, apaan ng adagos. Kastagayan. At dapi nga rod na minsan na kinabil na. Diyak lang inis istorya. Ngamin, diyak met kayat ama ibabayin. Saan lang nga dayta? Kanayon nakpay apagatapan. Awan mariknak a peace of mind ija balay da. Iso siya ako na mismo tinangisinakin ko na. Kasta? Wen, pasensya ka na, naibagbagak dahito ikan ka. Kahit kulaang mo't nga ibagat ipudnukin ka. Okay. Siyempre, kahit ko ama mo, matiside ko. Kahit sapay lang ko ma. Tasan lang nga dahito iti umunakan maudya pa nagsarak ta, Sheena. Depende Ha? Ne, anya ti kahit mo asawan? Awan matkit di. Daytan samatan ti order ta. Mangan tapay. Tasatan to ituloy ti agistorya inton madamdama. Na, aguray ka. Ni Sheena ka di daytoy. Isong kuman. Diyak nga unay makita ka. Ni Sheena mangagpaysaw. No kasta, simang paggayang manipod Singapore. Nakita dapay kini Rosman. Na, anya ngay ti kayat asawan daytoy aladawan da. Apay nga ipus dapay laang mat iti Facebook. Hay saus, ada manan baro a biktima anday di Rosman no kastoy laang. Ha, talaga mat day di alalaki Feeling baraw. Dinto pa'y makaitid mo't iti uray peso aduleng asustinto kumatiputot na. Nga maala na pa'y laang ti mangilibre iti babae iti restaurant. Ha! Masurunak man ako nakaon. Anya nga tati bestseller da dito Miss! Sheena? Oh, Rosman! Si Kamit Gayam! Apay nga adda ka ditoy. Apay, di mo amo adito iti tambayak? Kasta aya? Wen, babaling ka di makitugaw? Ay katuan day talagayam. Agtugaw kalata, Rosman. Awan mat mangiparparit. Naimbaglangan, tanaranaan ka ditoy. Wen nga rod. Ay wen gayam. Madamag kumanlaan. Tiyan niya, Sheena. Di mat adda anak yu kini Regine. Wan, adda. Kat, kumusta matan ngay ti ubing? Okay lang, mat. Kinapudno na. Gagap-gapok lang iti balay da iti kalman. Napanak nang iti sustento ti anak ko. Ay kat nasaya at mat ano kasta. Wana, uray kas kasanumit akit jak kabala na baybay antiputot ko. Uray nagsina kamin kini Regine. Responsibilidad ko lang tamo ti anak mi. At damot trabaho. Iso ano kas diyang agsuldo Purwakak mata ti putot ko. Ay katrumbang na laeng Saan akas iridad duma dita, ajay laeng agputot ti amudang aramiden. Ay, saan nakakasta Sheena? Ipatpatag ko na ito anak ko. Isungaitad ko amin na kasapulan na. Iti kasta, awan makuna ti pamilya ni Regine. Uy, Regine! Sheena? Wan, siyak nga rod. Ni, kano pa'y asimangpod ka? Nabayagan kinapudno na, agmay sa bulan kundi ti Pilipinas. Kasta ka di. Naimbag man. Kaano nga iti panagsublim? Saan ako nga agsubli? No kasta, ag-for-good kan? Ada planok nga agpa Japan. Iso amada mga agad adalak ita iti sa uda. Ay, wow! Sana all. Maala, umay ka. Mang sapul ta iti coffee shop. Ta ijay ta nga ituloy ti agistorya. Ado ti kayat ko adamagan kang ka, Regine. Sigun kini Rosman, nabayag kayo kanon ang nagsina. Nalabas kano ngamin ti kinasilosam.
Ti ko na napay, bugbog-bugam ka no. Ngam uray no kasta, ammo na latta ka no mati obligasyon na. Iso amang mangtad ka no latta iti sustento nga uray nagsina kayon. Awan kinapudno amin dagita nga bagbagana kan ka, Sheena. Anya? Inuulbud amin nga bagbagana kan ka. Kunakon kat. Ay na, talaga alas tugday at tao. Makapasuron. Amom, dis-diskartyan nakalaang ngamin amo na akagap-gapom ijay Singapore. Day tamat lang ang tinadlaw ko. Ti ko na siguro kat pumatulak iti kaskin kwa na. Nagpuskol ti rupa na amang ibaga amang mangted iti sustento. Kat no uray binting, awan pa'y pulos ininted na. Ita, siyak pa'y ti pagparangan na adakas. Awanan ba inday di arosman? Kunakon kat nga da sa bali nga ugali na. Ti kunanan sa kat kabaalan na alukwan. Ay na talaga akas jay ti ugali na. Nalaing nga agsao, nasamit ti dila na. Kaslapud no amin ngay bagbaga na. Nalaing nga agpamarang akas la iso ti biktima. Ay, una yan dayi arosman. Feeling? Ay sobra, talaga a feeling day ang tao. Kunang mitlang gwapo. Kaam-amukla ang ngarod at ang lugaya man ti putot na. Kat amom, pasig pa'y nga inauna. Aya? Wen, ngam uray may sa, awan pa'y sinuportaran na. Kasta unay apa nagbabawik, tanailaw anak kankwana. Inalilaw na. Nalaing ngamin at talaga nga agpamarang. Saan laang adayta? Nalaing pa'y nga agistorya. Pudno day ta. Uray jak magdamdamagan kat is-istoryaan na. Ay, pasensya kan ano ibagbagak kang kadagito Regine. Awan rumbang nga ikidawam iti pasensya, Sheena. Agan nagkakit di amangan no inton madamdama kat manipulaan na ka. Ay saan? Jak mat itulok Numabalbalin, jakon kayat ti mailawan manen. Husto matan ati na minsan apan nakailawan ko. Nay, nakaturog matgaya man ni Big Boss ba kay? Way, lakay. Kasla na bambanog, mate. Maya titurog na. Hay na, talaga na bambanog Gapoy ti panagsangsangit na itay. Sapsapulan na siguro ti inana Aywan, apay di pa si Mangput ni Regine. Awan pa'y mga raud. Naimbag ano damot laang nasapulan na amabalin na pagtrabahuan. Iti kasta, saan amang namnama akanayon kadata? Wan nga raud, bareng ano nakastruk mutan. Amom lakay, uray na tangken ti ulo di anak ta. Adala ta magayang panunot na nga agsapul iti pagtrabahuan na. Wan nga rod bakay. Pudno asaan tayo na maisubli pa'y tinapalabas. Ngam amaw ngayon inot tumot lang ang makabangon di anak ta. Gusto ka lakay. Katsapay la kumaa, taagbalin nga adal keng kwa na tinaminsan apan nakailawan na. Nasaya at matasimangpet kan, Rosman, anak. Apay ka din nanang. Kinasarita naktilan ladim itay. Bayaan nyo dagita at tao nanang. Ado at talaga ti amuna maipapanitibiyag dagiti borders na. Chismo sa ngamin. Panagkunakit saan laang achismis da ito Ngamin, agraman trabahom kat addagayam isyo. Chismis laang nga ruday tananang. Awan kinapudno na tinaidaanon kada kayo. Adoon tilinoko manak ko. Saan laang akwarta tinapukaw, no di kat agraman panagtalagdakan ka. Isuda mo tiyo mas asidag kanyak nanang. Diyak mat pinilit ida. Siyak ti madandanagan kan ka anak ko. Pangaasim ka di at agbalbaliw kan. Agbalbaliw kan, sakbay nga dadakas ang mapasama kan ka. Nanang, awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Ngamin, nasingpot yung anak yo. Amok tar aramidag, nanang. Ha! Nasaya at may tanagsabat mo laangan ti dalan ta, Rosman. Ha? Amom kaday anabayagan nga inururay ko da ito'y agundaway. Apay ngamin aya. Anya ti masapul yung kanyak nanang. No dagita bambanag, saanan ang masapul ang madamdamag, Rosman. Ha? Natural, dumawatak iti sustinto ti apukaw. Ay kwa, pasensya kayo nanang. Awan pa'y maitid ko, tadyak pa'y mo't nagsweldo. Naa,
Kanayon mo lakit din akasta. Kanayon nga awan. Anya ngay nga ron ti mabalin ko. Kat talaga mo't nga awan nanang. Diyak mo't mabalin na pilitin apadaan ti awan. Ha? Nakalaslastok ka nga ag-post iti social media. Ngam di mo pa'y maipurwakan ti putot mau. Ha? Kanayon ti bulak-bulmaw. Kanayon ti panangan mo iti restaurant. Kanayon ti kadam kadagiti bar. Ngam uray 5 aduleng. Di mo pa'y maikanmat ti putot mau. Talaga apakitang tao kamut anya. Ay, di dak ngamin maawatan nanang. Ha? Adapay ayanas kang awatak kang ka. Ah, Rosman. Ni nanang man. Di nakman awag-awagan iti nanang. Tasaan kamut nga anak. Ah, Sakbay at tumulong ka iti sa balay. On-una umpay kumanga ikan iti sustinto ya anak mau. nagsasaw kayo. Kasla kay la perpekto. Sa anak a perpektaw, ngam uray no kasta. Amok nga ununa enti kasapulan ti anak ko, ngam ti bukod ko nga imahe, wino pagragsakan. Kang runaan iti amen, sa anak a pakitang tao, kan sa anak a pabiktim, naawatam! Agan anad kanto kumaijay, wain. Ilaglagi pam kumakanayon nga imadayo ka, kapuit anak mo. Wan tatang. Kat sapay la kuma, taagbalin nga adal kang kati na minsan apan nakailawan mo, anak ko. Wan nanang, kat agyaman ak unay. No saan aga po kada kayo, amangan no jakmat na ilasat dagiti panubok iti biyak ko. Amo mi asan analaka ti aga proud. Ngambanyangay nga raud. Kitawan mo't masapulam at trabaho ditoy. Ay, wan nga rod tatang. Iso ang masapul abirukak matigasat ko ijay balasiw taaw para iti anak ko. Kan siyempre, para matlaang kada kayo. Di kagdanag. Taiwanan kin ipatigmay ti anak mo, anak ko. Agyaman tatang. Kang runaan iti amen, di mo kuman ulitan ti bidot anang ted kang ka iti saem ken limdaw. Agsingsingpot ka ijay, iti kasta, maikammet iti napintas a masakbayan ti anak mo. Husto, ti kinunan ni nanang mo, anak ko. No dumteng ti gundaway ang mabannog ka. Aginana ka. Kat numarik namit adumteng ti sulisog ken ka. Panunutem no apay nga imadayo ka. Panunutem ti makagapaw no apay nga agsaksakripisyo ka. Panunutem ti anak mo, anak ko. Wan tatang. Di kay agdanag tatalaga akas na ti aramida. Namnamaan mi dayta, anak ko. Kang runaan iti amen, di mo liwayan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Ngamen, isu ti kabibilgan nga armas mo amang saranget kadagiti panubok iti biyag. Nang runa pa'y intun adda kanton iti adayo a lugar, anak ko. Dua atawan meten ti anak ko ita ija Singapore. Ket kaasi ti Diyos, napigsa kami paymet amangaw awer iti apu komi. In-unfriend ko meten ti ex-manugang ko. Ngem no kasjay nga agbrowsak iti Facebook, at dalat-tamet dagiti common friends mi, isu a makitkitak lat-tamet daytoy. Ket kas iti sigod, awan lat-tamet nagbaliwan na. Nalaing at tumulong iti sabali a tao, ngem numay papan kadagiti anak na, pulos. Masurunak man iti kasjay a klase ti tao. Makapahay blood. Nuapay met nga ta nga adda kasjay a klase ti tao. Feelingero lang arodan, manipulator pay. Naglaing nga agdrama. Feeling iso ti biktima. No kasangsangom talaga amamati ka kadagiti ibagbagana. Pagyamanak latta, ngamin, oray na ilawan iti ti anak ko, na aramid na met tinangisimpa iti biyag na. Aging galaangan ditoy, Miss F, to'y pagayam mo, Lourdes. Ken ka pagayam, Lourdes. Ayaten ken ipatag mo ti anak ken apukom, ngem di mo akwan amin aparikot. Suportaram ni Regine, ngem di mo kon kontrolan. Liklikam ti agunget. Di ka agpailuyos iti unget mo ken ni Rosman. Masapol asursuruam nga aklunan.
nga adda dagiti tattao aditay kabailan adiktaran nga agbaliw. Aywanam kit diti bagim, iti kasta nasalun at kaakanayon ket makaden nampay iti mabayag ti apukom ken ti anak mo. Alakastan pagayam Lourdes, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag